Mayap a yabak pu. Atyu tana ngeni king Miyerkules ning ka-28 nang Dominggu ning karaniwan a panaun. Antimurin pagmasusyan taya ing kafiesta nang San Calixto. Yabe tala naman kaniting Santa Misa ding intensyones ning balang metung kekatamu bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin yabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses at sablang frontliners mabilug a yatu a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding sablang masakit at miapektuan na kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagwa. Antimurin ding magdaun kapasalamatan kambe da ring karelang pamilya, ding mag-sponsor king pamiparangal king Birhen Santo Rosario a panimunan da ring Concepcion Centro, Angelina Santos, Roel Garcia, Nelita Beltran, Laura Encarnacion, Margie Escarcha, at king birthday blessings da ri Angelito Valencia Jr., Sherin Malang, Donna Tuazon, Prince Ezekiel Miranda, Yuan Kenji Dayaldas, Marites Lagasca. Antimurin king special intentions da ri Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Mayora Esmeralda G. Pineda, Board Member Mylene P. Cayabyab, Chris and Mel Imbo, Mauro Vitug, Oscar Emil Dizon, David Abel Dizon, Priscilla Buan, Henrik Gundersen, Leonilo Dizon, Briela Hope Lugtu, Mr. and Mrs. Alan Malo, Doktora Trinidad Roque Arcilla, William Dayaldas king kayang successful operation. Antimurin king malagwang kapaldanan da ri Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Leonora Dizon, Consuelo Mendoza, Nitz Sabado, Angelita Bansil, Amado, Agustin Nelson Vitug, Kelvin Kiambao, Roy Pare, Carlos Malyari, Michael Tandingan, Remedios Manansala, Michael Gonzales, Doktora Demetria Barin, Giselle Suing. Ganakan tala naman ding kaladua ring kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Francisca Mendoza, Emigdio Lingad, Maria Bonifacio, Esteban Dizon, Yolanda Vitug king kayang 40th day, Julio Lozano, Carmelita Angkahan, Ranyo Angkahan, Jose Beltran, Rafael Manansala, Esteban Bansil king kayang death anniversary, Irene Aguiluz, Pong Teodoro, Consolacion Guzman, Mario Dionisio, at ding maldang kaladua king purgatorio. Purihin ang Panginoon, siya'y ating pasalamatan sa pagsasama at pagtitipon ng kanyang mga anak. Pagmamahal sa Panginoon ay simula ng karunungan. Ang kanyang kapuri ay manatili magpakailanman. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan kekatang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisanmetung king Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusyan deting banal a misteryo. Ikang mimingat king taung makatuliran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mituturu king dalan painturu king Ibpa, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang pasan king bie mi at antimurin king lugud, tula at kapayapan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, pakiramdaman mu ring panalangin ning kekang balayan. Bana keng asaupan San Calixto, ngening pagmasusyan ming mitmung tula ing keyang pangamartir. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Nung ing Espiritu ya ing kekayung tutukian, ala na kayu king lalam nang upaya ning batas. Malino ing dapat na ning laman. Mayayakit iti karing manong, marinat, at bastus nang dapat king pamanyamba karing idolo at king mangkukulam. Milaban-laban la ring tau, mipate-pate la, mipapangalalu la, mipagkamwa la at mipagimbut. Misasagsagan la karing miyayaliwang partidu at lupung. Mipapangarirya la, maglasing la, magpasasala king manong at darapat miyayaliwang bage a kawangis dareti. Inya ausan da kayu pansin ngeni, antimo kanitang minuna, ding sablang darapat king anti kareti, e ra kamtan ing kayarian na ning Dios. Dapot ing bunga na ning Espiritu, ya ing lugud, tula, kapayapan, kapibabatan, ganaka, kayapan, katapatan, kapakumbaban, at pamangawat king sarili. Alang batas laban kareti, at ding sablang kang Kristo Jesus, anti ra nang pete king krus ing sablang pamitan na't marawak a kapagnasan ning karelang pangatau. Ing Espiritu ya ing pasari king bie tamu. Inya kailangan tamung tuki mu naman king agyag na ning Espiritu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding tutuki keka, o Ginu, mikasulu lang babie-bie. Ding tutuki keka, o Ginu, mikasulu lang babie-bie. Mapalad ya ing taung e makiramdam king yuyuksuk da ring marawak a daraptan, at e makikiabe king dapat da ring makasalanan, ni makiluklukan man karetang aliwang dios a katawan. Maburi na lang pibule-bulayan ding kautusan ning Ginu, at keya lang yagkas aldo o bengi man. Ding tutuki keka, o Ginu, mikasulu lang babie-bie. Mengari ya king dutung a tutubu lele na ning danuman, at mamunga ya king keyang kapanuanan. Sagiwa lang parati ring keyang bulung, magtagumpe sabla nang daraptan. Ding tutuki keka, o Ginu, mikasulu lang babie-bie. Dapot ding marawak e la makanyan, sepu la waring paid-paid ning angin. Ingatan ne ning Ginu ing taung makatuliran, dapot ing taung marawak, miras ya king kapahamakan. Ding tutuki keka, o Ginu, mikasulu lang babie-bie. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ginu, ituru mu la kanaku ring kabaldugan da ring kekang kautusan, at kakulang pamintuan king kapilan pa man. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya, O Ginu. Ing Ginu ngana, makalunus kayu, ikayung Pariseo. Ibabie yu king Dios ing kapulung dake na ning kekayung panyangkap, antimo ing paminta, bawang, at aliwa pang panyangkap a gule. Dapot kakalingwan yu ing hustisya at lugud ning Dios. Kailangan ing tuparan la reti, kabang e yu la naman kakalingwan daraptan ding aliwa. Makalunus kayu, ikayung Pariseo, uling buri yu lang luluklukan ding luklukan pandangal karing sinagoga, at buri yu ing pupugayan karing plasa. Makalunus na kayu, uling mengari kayung kutkutan a alang tanda, at daramusakan da ring tau king e ra balu. Sinabi ning metung karing talaturu ning batas, Maestro, pati ikami insultuan mu king sasabian mung yan. Pekibat nang Jesus, makalunus kayu naman, ikayung talaturu ning batas, uling papusan yu karing tau ing mabayat a karga, ay ikayu mismu e yu buring tagkilan ditak mu man, ban saupan yu la mu sanang mamusan. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Tuki-tuki la rin ing ebanghelyung mababasa. Anya atin lang ang connection, no? Napun sasabian tamu na ing lugud, ya pin ing espiritu ning lugud, ya pin ing pusu ding sablang batas. Nung alang lugud karing batas, ding batas angga mu ketang manabusu la at makasira la karing tau, no? Kalupa na mu rening batas a ing EJK, ausan tamu extrajudicial killing, no? Pinyira do ring batas, no? E da no tiparan ding espiritu na ning batas. Ginawa lang batas a makayakma king tune nang espiritu ning batas, no? Nya pin patse ing batas o ing patse ing lugud, mewala ya anting pusu ning batas, dakal a dakal ing batas, manyira ya at manyalbag ya, no? So, ketang puntung ita, pasibayu, inarapan nong Jesus dening Fariseo ampon dening eskriba. Tandanan yu ing kontekstu keni, ya pin itang Jesus, inagkat deng makipangan karening king pibale-bale ning Fariseo. Dapot inagkat deng makipangan, bar ya mung panyakpan king marok dang pake. Atin lang marok a pake, ing sana magkamali ya. At pepakit pin, balamu mu mikamali ya. Uling mengan yang e menos gamat agpang king batas a karelang tutukyan, no? Agpang king batas a karelang tutukyan, nya pegsimulan deng balamu mu pemagsisti Jesus. At ori ning pakibat nang Jesus, no? Makalunus na kayu, ikayung Pariseo. Makalunus, as in, makalunus. Malulunus ya Jesus karela. Malulunus ya uli ning kesiasan dang buntuk. E la bisang makiramdam king pamanisplika nang Jesus karela. No? Malulunus ya uli ning mali rang panlalawe karing batas. Ing karelang pamanupad king batas, ya, angga ketang nung nanu ing makalual, nung nanu ing akakit da ring tau. Dapot itang kapilubluban yang mawawala, pasibayu ya pin ing lugud, no? Atin tamung metung a kasabian, very popular yang kasabian, ngana, "Do not judge the book by its cover, but by its content," no? no? Do not judge the book by its cover, but by its content. Ya pin yan ing maragul dang kasalanan. Metung karing maragul dang kasalanan ding Pariseo. Mapagparangalan la. Ha? Papakit da ing leguan ning lupa ra kapamilatan ning pamanyapat da, pero king karelang kapilubluban, katmu lang marok a pamagnasa. Katmu lang marok. Nyang makalunus kayu naman, ngana karening eskriba, no? Uling, balamu ngana, balamu ngana, pantiun kayu. Pantiun kayung alang tanda, alang lapida. Anya pin ding tau, pandamusakan da kayu king e yu balu. Pandamusakan da kayu king e yu balu. Kasi ketang mayon a panaun, patse demusak me ing metung a pantiun, no? Kukonsider da kasing marinat deng pantiun, e. Kukonsider dong marinat. Tse demusak me ing pantiun, midungisan ka. Midungisan ka, ketang ausan dang, agpang ketang karelang batas, no, patse linapit ka o tinagkil ka kareng mete, midungisan ka. At e ka makalub keng templo anggang e ka mig-undergo ketang ritual cleansing, no? So, mapagparangalan la rening eskriba, dening Pariseo. Ing karelang pamanupad king batas, itang anapin, itang makalual na bari ning batas, itang e maulaga, na, itang e maulaga. Alimbawa, ing pamamierang tithing, no? Pamamierang sikapulu. Sikapulu king nanu pung bage, sikapulu tungkul king pamulug. Kasi neng mag-offer la, patse magdaun lang burnt offering, burnt offering, no? Atin lang sangkap, sasangkapan da ita, itang burnt offering a ita. Nya, pati itang karelang, itang panyangkap ketang burnt offering a ita, no? Babie ra, no? Babie ra. King nanu mang pupul da, king nanu mang pupul da, babie lang sikapulu, 10%. Mama, anu kasala mata ketang pamanupad a ita, pero ing marok karela, ala lang lugud, ala lang lunus. Anya pin ngana karing eskriba, ikayu manane kayung eskriba, makalunus kayu. Uling patupad yu la ring batas, a mangabayat a batas, na ikayu, e kayu man, na even, you will not even raise a finger to help them. No? Nanu waring, buri sabihin, agyang kapurit mu, ha? Agyang kapurit mu, na? Agyang kalingkingan mu, ngana pin, e ko man sumaup. Agyang kalingkingan mu, e yu man dugu saupan dening taung dening magkakasakit. So, ya pin ing pasibayu, ya pin ing paliwanag nang Jesus, pamangising nang Jesus karening eskriba at Pariseo, inaus na lang makalunus. Uling, ing karelang gagawan, bista man atin lang mayap a kapagnasan, ha? Atin lang mayap a kapagnasan para karela, pero mali pa murin ing karelang pamamaralan. Ding aliwa naman, tutuparan da la ring batas, isipan da ding batas a reni, ila pin la ring mayap, king maling kasasangkanan naman. They do things for the wrong reason. No? They do the right thing for the wrong reason. Nanu itang wrong reason? Balang sumikat. Supposed to be, dening talapanaral a reni. Dening talapanaral a reni. Ing panaral da dapat ing mensahe na ning Dios. No? Di uling talapanaral la. Mituburan la, ban ipanaral ing mayap a balita karing tau. Pero ali e, mituburan la, ban king karelang pamanaral, ila ring makilala, ila ring purian da, ha? Ila ring mibili king limelight, ila ring maging sikat. Ya pin ing kapakayan da ren. Ya pin ing kapakayan. Again, it is doing the right thing for the wrong reason. No? Manaral la, no? Patupad lang batas. Oneng, e para king Apung Ginu, e para king Dios a mitubud karela. Nune, para king sarili ra. Para ila ring sumikat, para palakpakan da la ding tau. Ha? Para purian da la ring tau. O yan ing kapakayan da. Anya pin patse itamu, itamung talapag-obra, mag-obra tamu. Ha? Para mu magpasikat ka, bakalun to lagyu, bakalun to lupa, bara kang kilalanan deng tau. Ha? Kalupatan na la reng Pariseo. Makalunus tamu. Makalunus tamu uling alang kabaldugan ing kekatamung pamanyaptan. Alang kabaldugan ing kekatang pamanyaptan. Nung magserbisyu ka king lagyu ning Ginu, ha? Pero ing pake mu, bara ka mung purian, ba ka sumikat, ha? Alang kabaldugan. Lunto kang, anya pin, metung ka karing makalunus. Uling, alang kabaldugan ing daraptan mu. Alang bunga ing daraptan mu. Bista man mayap ing daraptan mu, pero uling maling kasasangkanan, mawawala itang meritu na ning mayap mung daraptan. Nya metung ya kareng dinan tamung pansin, itamung talapag-obra keng pisamban. Lalung-lalu na itamung talapag-obra. Itamung talapanaral. Ikami mismu. Nya, metung karing maulagang pamaningat, ya pin ita. Mag-obra ka, tandanan mu. Mag-obra ka para king Ginu. Uling mag-obra ka para king Ginu, ala kang pakialam nanu sabian da reng tau. Basta't balu mu king pusu mu, gagawan ku ini Ginu para keka. E para kaninu man. Uling balu yu no reng tau. Itang ausan tang salang malpa, salang magantu. Gawa kang mayap, pamarokan da ka. Gawa kang marok, pamarokan da ka. Ha? So, ala kang pakialam nung nanu sabian da reng tau keka. Pupurian da ka, e ra ka pupurian, obra na kang obra. Uling balu mu ing pag-obran mu, uling kaluguran me ing Ginu. Ya pin ing kekatang moving factor, moving factor, ing mag-motivate kekatamu, keng pamanyuyu tamu. Aliwa ing nanu pa mang sabian da ring tau, positive man o negative. Ala kang pakialam. Ha? Nung pagsistira ka keng gagawan mu, you just keep on doing. Just keep on doing. Ya pin iteng ing tanda na mag-obra ka para king Ginu. Ala kang pakialam nanu sabian da ring tau. Basta't itang sinseridad mung sumuyu king lagyu ning Ginu, yang paulagan mu. Ya pin iteng tanda mag-obra ka king Ginu. Patse meging sensitibu ka, meging sensitibu ka king pamag-obra mu, agpang king nung nanung sasabian da ring tau o reaksyon da ring tau, metung yang tanda mag-obra ka para king sarili mu, e para king Apung Ginu. Ya pin ita, makiramdam kayu, pakiramdaman yu ita. Patse mag-obra ka king Apung Ginu, ha? Mag-obra ka para kaya, ala kang pakialam nanu sabian da ring tau. Balu mung balu, mag-obra ka para keka, potang maging sensitibu ka. Nanu mu, nanu mu, manamdaman ka. Nanu mu, nanu mu, gagawan mung issue. Buri nang sabian nita, mag-obra ka para king sarili mu, e para king Apung Ginu. Metung yang palatandanan. Mag-obra ku para king Ginu. O, metung yang palatandanan. Patse sensitibu ka. Ha? King nanu mang malilyari, uli ning pamag-obra mu king Ginu. So, mag-obra ka e para king Ginu, para keka. Anya patse me-slight ka, mimimua ka. Ha? Patse me-insultu ka, mimimua ka. Uling mag-obra ka para keka, e para king Apung Ginu. Nung para king Apung Ginu ing pamag-obra mu, ala kang pakialam nanung gawan da ring tau, nanung panyabian da ring tau. Ing importante, gagawan mu itang karapat-dapat a gawan mu. A mitutuk keka. Uling ing menutuk keka, ya pin ing Ginu. So, mag-obra ka king lagyu ning Ginu, e kaninu pa man. E ko mag-obra para kanaku. Nya deng aliwa ing papakaili ku potang ing pari ra mipaintagun, na mipaintagun, e ya very cooperative karela. Ha? Ila man, mag-resign la, mag-resign na aku kasi e naman paulagan ning pari ing gagawan ku. Bakit? Makipag-obra ka king pari? Nung ikayu makipag-obra kayu kanaku nya, atyu ko ken, mabating na kayu. E da ko kailangan. E ko kailangan ding makipag-obra kanaku. Makipag-obra kayu king Ginu, e kanaku. Uling nung makipag-obra ko kanaku, mabating kayu. E ra ko kailangan. Uling alang meritu ing gagawan yu. Makipag-obra kayu king Ginu, e kanaku. Anya pin maralas potang ating mag-resign. Mag-resign ko king Ginu, pagsabian ye pa ing Apung Ginu. Uling yang minaus kekayu, yang mituldu kekayu. Ha? Yang mituldu kekayu ing Ginu, aliwa yaku. Nung ikami meging instrumentu kami mu. Nung ninu man ing menagkat keka, instrumentu kami mu. Pero ing Ginu yang menagkat keka. Mag-resign ka, mag-resign ka pa king Apung Ginu. Pakisabian me. Kaybat meng pekisabian, kaybat mung mengadi. Mig-resign kaya, kanita ku mag-resign kanaku. Kanita ku mag-resign kanaku. At nung isipan yu mag-obra kayu para kanaku mu, ay, mabating kayu. E ku kailangan ing serbisyu yu. Kailangan ing serbisyu yu para king Apung Ginu, e para kanaku. Deng aliwa, ausan da lang makapari. Patse mu ing pari, meko ne. Ing kaluguran dang pari, meko ne. Mag-resign na la naman. Oy, stupid. Alang kabaldugan ing obra yu. E ko makipag-obra king pari. Makipag-obra kayu king Ginu. At makipag-obra kayu, e para magpasikat kayu, e para tangalan da ko ring tau. Makipag-obra kayu kasi kaluguran ye ing Ginu. Yang balu yung paralan iti, e pin ing serbisyu yu king Ginu, na agyang makananu mu man dugu king agyu yu, asuyuan ye, makayablas kayu king dakal a ligud na kekayu ning Ginu, king dakal a ligud na kekayu ning Ginu. Ita mu mang ditak a kasuyuan a agyu yu, agyu ye rugung ablasanan. Ya pin ita ing kabaldugan ning pamanyuyu yu. Anya patse mag-obra tamu, ala tang expect nanu pa mang kayablasan king Ginu. Ala, we don't expect any return. Atyu kaya, bahala ne ning Ginu. Bahala ne. Atyu kaya, basta tula tamu ing sumuyu kaya. Ya pin ita, kasi mamablas tamu rugu ketang lugud na kekatamu. Nya, when we work, we don't expect. Ya pin itang panalangin nang, itang prayer to Saint Joseph, no? Itang gewa nang, sila ing founder kareng Jesuits, no? Founder kareng Jesuits, itang pangadi nang, itang pangadi, no? May itang, nanu kasi itang primera, bigla yung, anyway, no? Akalingwan keng bigla. Anyway, metung yang pangadi, nang buri sabian na, mangadi ka, ala kang asahan. Nune itang tula mu, ing makasuyu ka king lagyu ning Ginu. Uling itang kasuyuan mu king Ginu, ha? Ya pin ita ing kayablasan waring buri mung ipasyag kaya, no? Yeah. Lord, help me to be generous, to serve you as you deserve, to toil and not to seek for rest, to labor and not to ask for reward, saving that, knowing that, yeah, I am doing your will. No? Saving that, knowing that I am doing your will. To toil and not to seek for rest. To labor and not to ask for reward. No? Ya pin ita ing kekatamung motto neng susuyu tamu. Susuyu ka uling kaluguran me ing Ginu. Bisa ka rugung mablas, agyang ditak mu man ketang dakal nang mayap a depatan keka uling kaluguran na kang kaluguran. So, neng magobra tamu, ala tang dapat panayan nanu mang blessing. We don't expect even a blessing. We don't expect a blessing. Although we know that we cannot outdo God's generosity. E taya alampasan ing ganaka ning Ginu. Nung maganaka ka king Ginu, ikit yang maganaka kesa keka. He will do his own thing. He will vindicate us, na? He has his own way. He has his own way na mag-reciprocate siya king kekatamung lugud kaya. But we don't expect it. We don't expect it. Basta't itamu susuyu tamu, uling kaluguran taya ing Ginu. We don't expect any return. Not even a blessing. We don't expect it. Atyu kaya, bahala ka Ginung nanung buri mung bie kanaku. Bahala ka. Bahala ka. Basta't aku, ha, suyuan da ka, uling kaluguran da ka. Kasi penamdaman ku tapilasa, nung makananu mu kung kaluguran, higit pa king balu ku. No? Ha? I know that you love me more than what I could ever know, more than what I could ever feel. No? I know that's how much you love me. That's why now I'm trying my best to do something for you, to express my gratitude and my love. So, ing kekatamung pamanyuyu king Ginu, it is our expression of gratitude, of love. Kaya, nya ala tang expect na anu pa, not even a single palakpak. We don't expect any palakpak. Nung pelakpakan da katamu ring tau, salamat. In-appreciate de ing kekatang gagawan, salamat. E de in-appreciate, salamat. Sundu pa mu rin. Ya pin yan ing tune talasuyu ning Ginu. Ya pin yan tune talasuyu ning Ginu. No matter what. No? Gawan tamu itang responsibilidad a tengwanan tamu king Ginu. Uling ya pin ita ing kekatamung pakibat, na, king lugud nang pepasiag kekatamu. Sana masala kekatamu ngan ita. Otherwise, ing serbisyu tamu alang kwenta. Alang bunga. Alang bunga. Alang bunga. Alang kabaldugan. Pantau mu, pagparangalan mu. Kalupa ta na la mu ding eskriba ampong Pariseo. Lunto tang tutung makalunus. Ing Ginu malulunus yang tutu, malulunus ya. Uling balu nang ing gagawan da alang kabaldugan at makasira pa. At makasira pa karela. Lord, help me to be generous, no? To serve you as you deserve. To fight and not to heal the wounds. To toil and not to seek for rest. To labor and not to ask for reward. Saving that knowing that I am doing your will. Amen. Lalakad tamu pu. Ing Ginu Dios de ring mapakumbaba, sikanan ding maina, santungan ding mipaimburisan. Mitmung tiwala tang manalig keya. Nga tamung manalangin, Ginu, pagkaluban mu keng malam a pusu. Ginu, pagkaluban mu keng malam a pusu. Para karing kekatang kapatad a liligaligan da at pasakitan pauli ning karelang kasalpantayanan kang Kristo, manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng malam a pusu. Para karing kekatang kabalen a magdulap kapayapan at kalayan, para karing dayuan king kekatang bansa, at para karing ulilang manintun tuknangan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng malam a pusu. Para karing malukang manintun katarungan, para karing danupan a manintun pamangan, para karing magkasakit king karelang pamaglakbe keti king yatu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng malam a pusu. Para karing kekatang sarili, a ing bie bibilugan ne ning kasakitan, kapagsubukan, ligaya at tagumpe, manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng malam a pusu. O Dios a Ibpa mi at Ginu ning lunus, ituru mu keng maging malam karing para ming tau, at ibilang mu ke sana karing kekang pakamalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kalayaan, ang aming kalooban, Lumadule king kekang kayapan, ding mengalak a yampang mi keka, alak a ibat karing ubas at pipagalan ning tau, para kekami maging inuman ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun, maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. Ibpa ming miglalang, bendisyunan mu sa at papagbanalan dening kekeng ain. Katman mu sa ring pusu mi king lugud a minye kang San Calixto king keyang tagumpe babo ring sabla nang kasakitan. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, ing banal mung martir i San Calixto, tikian na ing alimbawa nang Kristo, at dinaun na ing keyang bie para king ikaligaya ning kekang lagyu. Ing keyang kamatayan papasyag na ing kekang upaya a saslag king kainan mi anting tau. Pipilinan mu ring maina at pasiknangan mu la king pamipatutura keka kapamilatan nang Kristo. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, darilit mi ing kekang ligaya, lain makibelang tuknang babie kapurian keka, at ngami ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi. Itugtug mi ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni ing kaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring Nuan a Apostol, San Agustin a kekaming patulunan, San Calixto a kekaming pagmasusian, at kambe ring sablang banal a mebie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panenayan at pagsadyan mi ing panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisanmetungan mayagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. I Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka ya tanggap king sakramento. Katawan nang Kristo. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. kung sinta, inang giling-giling. Maria, sa puso ninuman, ika'y galang ng kalangitan. Dingding mo ay walang pagmamali. Inang sinta, inang giling-giling. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ibie ra sa kekami reting misteryung tatanggapan mi, ing espiritual a tetagan a minie sikanan king martir mung i San Calixto. Tapat king kekang kasuyuan at matagumpe king keyang kasakitan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangagkabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu't magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, maging tapat a sanang susuyu king Ginu, alang panayan nanumang kayablasan. Salamat king Dios.